Kudutyulwe kwabulawa amadoda amathathu narhaneleka kwiziganeko zokuphangwa kwezithuthi ezithutha imali kwaThema eKuruleni namhlanje. Amaqiniso esiwatholileyo aqanda ikhanda. Inkokheli yeqela le-MK Party umnumzana Jacob Zuma ithi balivule ngokutsha ityala abatyhola kuba lelokubiwa kwevoti kunyulo lukazwelonke lwangoMeyi. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje ndambe ndodwa ndihamba nokhetha ukuthula mbatha noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Kudutyulwe kwabulawa amadoda amathathu narhaneleka kwiziganeko zokuphangwa kwezithuthi ezithutha imali kwaThema eKuruleni namhlanje. La madoda abhubhe ngethuba edubulana namapolisa. Ingxelo yamapolisa ithi la madoda athulule ngerhulu waqala ze abakwantsasana baphindisa ngelokuzikhusela. 3 suspects were fatally wounded or eliminated from the street where they are a danger to other people, where they are a danger to this community and the county. And 3 suspects were arrested, which is also, we removed them. We eliminate them from walking on the street. We put them where they belong in the police cells. They will be facing justice. Others are still on the run. We are going to trace them. And at this scene, we managed to recover 1 AK-47 rifle, 1 R5 rifle, and that pistol, which was found with the other suspects. Umbutho we-MK Party namhlanje usindleke irali eKuruleni eGauteng nalapho inkokheli yawo umnumzana Jacob Zuma amkele amalungu amatsha kulombutho. Le rali ichazwe njengentshayelelo yemibhiyozo yokufinca unyaka lombutho wasungulwayo neza kubanjwa kungekudala. Umnumzana Zuma uxelele abalandeli balombutho ukuba banobungqina obuphathekayo kuphathelene nokwebiwa kwevoti zabo kunyulo lukazwelonke ngoMeyi walonyaka. Inkokheli ye-MK Party uJacob Zuma udandalazise ukuba umbutho wakhe uphinde walivula ityala lokucela umngeni iziphumo zonyulo lukazwelonke. Amaqiniso esiwatholileyo aqanda ikhanda. Ayesabisa. Siwaphethe onke manje amaqiniso ukuthi kwenzekani nokuthi ubani owantshontsha amavoti. Sesiphindileke salivusa icala limi ngeenyawo. uZuma uthi baza kulwa kube mtakisali yaye baxolele ukucanda amathafa ngelityala. Inkantolo zakulelizwe lethu thina sizaziyo iqiniso uma belibona ukuthi lidla ngakubona bayaliyeka baqamba amanga. Uma bakwenza lokho siyohamba size sifike enkantolo kazwelonke. Enkantolo kazwelonke. Ngoba sifuna ukubafundisa ukuthi singobani thina abantu abamnyama. Ugedle ihlekisa ukwazi ingombe isifuba ke ngokuba nelunda nge-MK Party njengowona mbutho zakubuyisa isidima sabemi boMzantsi Afrika. Thina sizwe simnyama yithi laba sesifikile. Noma kumnyama noma kubomvu siyakhile lenhlangano yokukhulula umuntu omnyama. Asihlehli futhi asiye emuva. Shana wami webaba. Evala intetho yakhe uthe akunzukuza tywala ke i-MK Party ilawule elilizwe. Lehlile inani labantu abosuleleke intsholongwane HIV lisuka ku-160,000 ku-2022 ukuyokutsho ku-149 ku-2023 kwaye lehlile kakhulu nalo inani lomama abaye badlulise lentsholongwane ebantwaneni babo kodwa nangona kunjalo isekhona imingeni. Namhlanje siva ibali elichukumisayo lomama okwanyanzeleka ukuba enze isigqibo esinzima, sigqibo eso esibonakalisa imfuneko yabantu yokuba bafikelele lula kumaziko ezempilo.
Ingxelo zakutshanje ezidize ukuba usulelo lwamvanje lwentsholongwane ye-HIV lwehle lwasuka kwi-160,000 ngonyaka ka-2022 laya kutsho ku-149,000 ngonyaka ophelileyo. Usulelo lusuka kumama lusiya emntwaneni lwehle kakhulu kodwa kusekho inkxalabo. Unolwazi Mbambani uthi kwanyanzeleka ukuba aluncancise usana lwakhe kuba wayengenayo imali yokuthenga ukutya komntwana nokwadala ukuba usana lwakhe lusuleleke ile ntsholongwane. Ndiye ndabeleka umntana ndi-HIV, so kuyanyanzeleka ukuba mandimncancise. Yena ndimbeleke e-negative engachaphazelekanga, uzochaphazeleka through ukuncancisa. Ugqirha Bulumko Ofutshane uthi izinga losulelo olusuka kumama lusiya emntwaneni lwehle ngomyinge we-23% ngonyaka ka-2004 ukuya ku-2% kutshanje. What we are trying to avoid is the mixed feeding component. So in a health system where we know that we don't have constant supply of the formula feeding, the mother then can choose to exclusively breastfeed. And the critical component here part is the first 6 months of the baby's life. Ukubekwa ibala kusengumcelimngeni kumaziko empilo karhulumente. There is stigma, especially in public health facilities, your clinics, your hospitals, because there's still a certain way that they are doing things which were quite obvious, where people can tell who is who and why they are here and what they are here for. Imibutho efana ne-Beyond Zero ifaka izandla inikele ngeepasile zonyango kwabo bangathathi ntweni. The parcel, which is a medical parcel, is sent directly to the beneficiary via a courier service. So that way, it means those people who are residing in underserved areas, they can actually access medication. Usekela Mongameli umnumzana Paul Mashatile uzakhumbula usuku lwe-World AIDS Day kule cawa siya kuyo eMonti kwiphondo laseMpuma Koloni. Intombazanana eneminyaka eli-17 uNkosazana Dlamini eRhawutini ithi ziva ichulumancile kakhulu ngokuba izawukwazi ukufaka isicelo semfundo kumaziko ezemfundo aphakamileyo okuze emva kokuba le ntwazana ingakwazanga ukufunda kulo nyaka ngenxa yokuba isazisi sayo besetyenziswa ngomnye umntu kwaye ubuxhakaxhaka kumaziko emfundo beveza iziphumo zomntu owaphumelela ibanga lematriki ngo-2023 emva kokuba elijelo leendaba liye lasasaza elinqaku amasebe ohlukeneyo karhulumente aye awuqwalasela lo mba. Kungoku nje isebe lezemfundo lize neendaba ezimnandi kolusapho. Lo mfunde besenza ibanga le-10 kunyaka ophelileyo uthi lo unyaka khange ube lula nanjengoko ebehlele ekhaya engafundi ngenxa yokubhidana kweenombolo zesazisi sakhe. uNkosazana Dlamini uthi into emehleleyo akayinqweneleli omnye umfundi. I feel very relieved but very confused at the same time. You know, we've been sitting with this issue for months and, you know, when you came, it was resolved in a matter of days. So, it's, you know, the contrast. But you did tell me that this situation will spread more awareness about my issue. And hopefully this occurrence doesn't happen to anyone else. Yes. Ukanti usapho lukaNkosazana luthi luyavuya ilungisiwe ingxaki kaNkosazana. We are very relieved. We have received contact. We got contact from the department, and they actually went into detail to explain to us how the error happened in terms of the capturing, and they also have confirmed to us that it has now been resolved. And we have also received a letter in terms of like confirming that, you know, the error has been resolved, and the details that were currently linked to her ID number has also been corrected on the system. And for that, for us as a family, we are very relieved. Isebe lezemfundo kuzwelonke lingenelele ukusombulula le ngxaki. For here, we are going to, in fact, we've already spoken to University of South Africa, who have now removed that block on the ID of Ms. Dlamini here. So she's now able to apply. In fact, we've been communicating with 2 universities. Wits is one of them, UJ is the other. So they are busy processing her application, which means now she can proceed with her plans for tertiary institution. Kulindeleke ukuba lo mfundi afumane isazisi sakhe esitsha kunye necertificate sebanga le-10 esitsha kungekudala.
Ipheli November ngumdyarho wamahashi oqhuba minyaka le eNtabosuku ocebokuhle nedolophu yaseQonce kwiphondo leMpuma Koloni. Kulo nyaka lo mnyadala ufinca unyaka wawo we-11 phantsi komxholo othi Purple Rain. Lo mdyarho uthutsale abantu abangaphezu kwe-30,000 abavela kulo lonke laseMzantsi Afrika nakumanye amazwe angabamelwane. Lo mnyadala ubonisa umdyarho wamahashi ze uqaqambise nomculo, ifashoni, ezemidlalo kunye nemisebenzi yenkcubeko. Lo ngunyaka we-11 wasekwayo umdyarho wamahashi obizwa iPheli November kwiphondo leMpuma Koloni. Lo mnyadala utsala abakhenkethi kwaye unegalelo elihle kwezoqoqosho kweli phondo. Kulo nyaka uzinyaswe ngusekela mongameli weli uMnumzana Paul Mashatile. I'm coming here to see what the provincial government is doing and support them. Yeah, I'm looking forward because events like this, I'm sure, attracts a lot of tourism, so it must be good for the province. Ukanti abefashoni bathe bakhuphisana ngeqonga. We always look forward to coming together closer to festive season. I mean, this is officially the opening of the festive season, and you know, everyone. Yesterday I was traveling, I was flying from Cape Town to here, and even in Cape Town, people are talking about this annual event, you know. So it's always exciting to be here. And in November, I've been here 11 years ago. So every year ndibakhona because we attend a traditional horse racing event. It's a big Eastern Cape event that attracts people from various provinces. So siyayithanda, siyayibukela and iyakhula every year. Umsunguli womsitho uLuthando Bharha uthi unobangela wokusungula lo mdyarho wamahashe kukuzama ukukhulisa uqoqosho lwephondo. When we set off, the aim was not really to create an event. It was more the development of horse racing, especially transforming traditional horse racing into some form of mainstream with proper jockeys, standardizing it, and of course monetizing it. Ukanti abathandi bamahashe nejoki ezisakhulayo bathi eli lithuba apho kuqatshelwa khona izakhono zabathandi bamahashe. Inika i-opportunities ezininzi because apha kulapho kubonwa khona ii-jockeys, kulapho kuvela khona ii-trainer ezigqwesileyo, kulapho kuvela khona abantu abenasakhono samahashi. As a result, in the formal sector, the most of time, ifumana ii-jockeys apha kwiPheli November. Kwesibini ngonisizapha umnandi ngoba bendiqale kwamahashe amancinci ngonisensenyuka ndikhula amahashe amakhulu. Minyaka le lo msitho ubonakalisa ukukhula ngendlela emangalisayo kwaye unegalelo elikhulu kubantu balengingqi. Baxakene nemfene abahlali kwimimandla ekwincam yeKapa eNtshona Koloni. Ezimfene kwindawo ezifana neKometyi kunye neSimons Town zithe qolo ukuzenzela unothanda kwezingingqi nabahlali boyika ukushiya amakhaya abo njengoko ezimfene ziqhekeza kwizindlu zabo ngelikhangela ukutya. Ukanti abasemagunyeni bathi inkqubo ebeka phantsi kweliso ezimfene ayonelanga ukusombulula le ngxaki. Ingcali zezendalo zithi le meko ikhokhelele ekunyukeni kwengxwabangxwaba ngenxa yokuba indawo zokuhlala zabantu eKapa ziye zafikelela kwindawo ezihlala kuzo imfene. Zingaphaya kwe-33 imfene esele zibulewe phakathi kukaJulayi wonyaka ophelileyo noJuni walo nyaka. Due to the expansion of human population, there's a lot of conflict actually around the world where between nature spaces and the creatures living in nature spaces and human development. For a lot of the creatures, they're just dying off quietly without there being much fanfare, or at least significantly reducing in number, but species are actually becoming extinct. And some of the creatures have a way of making their presence a bit more known. Usihlalo we-Cape Peninsula Civil Conservation Olinda Silk uthi kubalulekile abahlali bazifundise ngendlela eziphila ngayo imfene. It's really important to understand that baboons are not predators. They're not predators. The males do have big teeth, two big teeth, but they use those purely in dominance with other males and if they had to defend. But they won't attack, they would only defend. Ukanti osomashishini bathi ezimfene sele zitsibeli kaphungela nanjengoko zithe qolo ukuzithathela kwiivenkile zabo. Baboons, they normally come like every day in the stores. Like most of the time we're busy inside. Sometimes we stand outside, but not all the time.
So whenever we get busy, they jump here and they took whatever they can manage, like in a few seconds, and they grab chocolates, biscuits, and bread. It's like almost every day. Here in Simonstown, we do have the challenge of baboons in other shops, but not here, because here we do the fabric fashion, so we don't have any challenge of baboons in here, but they just came in looking for food. Since we don't have food, so they don't have any problem with us. They do come in on a regular basis, yeah, and then sometimes they try to attack me, but most of the time they just take sweets and that, but it's really gotten out of hand, and the baboon monitors aren't gonna be around for long, so definitely it's gonna get even worse. Ukanti Cape Peninsula Baboon Management Joint Task Team equka abe-South African National Parks, i-Cape Nature kunye nesixeko saseKapa ibhengeze ukuba iinkonzo zokusingqongileyo ziza kubonelela ngeenkonzo zonogada beemfene kulo Disemba ukunceda ukulawula igquba leemfene ezikulo mmandla kunye nokuthintela ukungena kwazo kwiindawo ezisezidolophini. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe Nthabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke Lisa noKhetha kwideska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam ekhaya ndikwamkele bethuna edeskeni yam yeMuslim nike igama lam ndinguThabile Makhaphela uMamthembu Mvanje nansi bethuna kaloku imozulu sathi ke siphawule ngokubanzi kaloku izigaleko zamvanje apha eMzantsi Afrika kuphela njengoba sibona noko kucwenge kamnandi langa lihlabile umhlaba pha ngomso kwasekuseni koFixburg nje kuseni kwakhona futhi bevuswa lelashumi nje likhatshwe sisithathu baqhube neminyabo futhi kucwengile phaya ngamashumi mathathu nje azakhatshwe sisithathu kanti ke mbukele ekhaya amaqondo phansi naphezulu ngelokuqala nqa iphondo phaya kaloku ephondweni lasempuma koloni ngomso ubusemthatha pha kwimpuma yelaphondo zezontshizana nephakiseni futhi zikhatshwa ngomoya obhudlayo ngeshumi nje likhatshwa sisithathu baqhube nemini futhi beyisonga limathumba ntakampela pha izulu kwakhona ngamashumi mabini nje abe nesine nansi kwakhona mbukele ekhaya imozulu phaya ephondweni laseFree State ngomso likumbindi ke liphondo apha eMzantsi Afrika pha kumantla futhi koSasolburg pha ikuseni futhi qabaqaba nje ngamafa ngothusiyo pha kwakhona ngorhatya futhi ngamashumi mathathu nje mbukeli wama akhatshwa sisibini nasi bethuna kwakhona kaloku imozulu phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso ubugudlu unqome njengapha kaloku koFred and Alpha ekuseni kwakhona futhi bayavuswa phaya lelashumi nje likhatshwa sisithathu baqhube futhi beyiqukumbela iminyabo kwakhona phaya ngorhatya ngamashumi mabini nje aze abe nesithoba nansi kwakhona mbukele ekhaya imozulu ephondweni laseNorthern Cape ngomso pha kumantla welaphondo futhi ko-Upington kwasekuseni futhi kuzole kamandi phaya futhi ngelashumi nje likhatshwa sisixhenxe kuyatshisa mpela emva kwedinala ngamashumi mathathu nje nesithandathu mbukele ekhaya yenjenje kwakhona kaloku imozulu phaya ephondweni elikumandla kwakhona futhi eNorthwest ngomso kumbindi welaphondo njengapha koKlerksdorp kwasekuseni futhi akhona amafabiko kakhulu phaya ekuseni ngo-13 degrees mbukeli nansi kwakhona futhi imozulu silapha kaloku thina ephondweni laseGauteng amazantsi futhi eSprings nempuma yelaphondo akhona mafu kwasekuseni futhi ngelashumi nje likhatshwa sisibini kuhle kucwenge kamandi pha ngorhatya kwakhona ko-29 degrees nansi kwakhona mbukele kwakhona imozulu phaya ephondweni elikumantla apha eMzantsi Afrika elophondo lipha lona eLimpopo njengaphaya koThabazimbi amazantsi welaphondo kwakhona futhi lishumi nje likhatshwa sisithoba kuyatshisa phaya emva kwemini futhi ngamashumi mathathu nje aze abe nesithoba kanti ke nansi bethuna kwakhona imozulu phaya ephondweni lasempumalanga kumazantsi kwakhona apha eMzantsi futhi njengapha kwintshona yelaphondo Middleburg phaya umzekelo kwasekuseni ngelashumi nje likhatshwa sisithathu kuyatshisa emini ngoseti okokugqibela nqa kuphika mbukeli kwaZulu Natal ngomso kwincam yelaphondo njengapha kaloku koPeter Maritzburg ekuseni futhi zintshizane zimvula ngumoya phaya kwakhona ngamashumi nje mabini azakhatshwe sihlanu mna ndikuthanda kangaka xesha lemyawuli Kamnandi mawethu.